Цӕгат Ирыстоны сӕ тӕмӕны бацыдысты фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны куыстытӕ. Цӕуынц куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Горӕты фӕндӕгтӕ сног кӕныныл схардз кӕндзысты 516 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕ. Сӕрмагонд куыстытӕ цӕуынц Заводы ӕмӕ Южныйы хъӕуты. Сӕйраг фӕндаг сног кӕныныл бакусдзысты Карцайы дӕр. Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагмӕ дӕр ныр зилынц. Куыстытӕ цӕуынц Алагиры ӕмӕ йӕм хӕстӕг цы хъӕутӕ ис, уым дӕр. Црауы уынгтӕй иуы ныртӕккӕ ивынц фӕндаджы уӕлцъар. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ кӕнынц фарон азӕй нырмӕ ӕмӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн скалдтой фӕндаджы зӕронд уӕлцъар, тагъд рахиздзысты ног асфальт ӕвӕрынмӕ. Ӕппӕт уыцы куыстытӕн радих кодтой 8 милуан сомӕй фылдӕр. Ног фӕндаг хъуамӕ цӕттӕ уа дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Йӕ дӕргъ уыдзӕн 7500 квадратон метры. Фӕйнӕ 30 квадратон метры та байтаудзысты уынджы тигътыл. Ацы хабар хабармӕ хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фӕлӕ проектмӕ гӕсгӕ ног фӕндаг ӕппӕт цӕрджытыл кӕй нӕ ахӕсдзӕн ӕмӕ кӕронмӕ кӕй нӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн, уымӕй разы не сты. Иуӕй хорз у, гъӕумӕлӕн кӕй аразынц, кӕй йӕм февнӕлдтой, уый дӕр хорз у. Фӕлӕ йӕ кӕд аразынц, уӕд ӕй хӕрздӕлӕ кӕронмӕ куы саразиккой. Йӕ иуырдӕг ын аразынц, йӕ иннӕрдӕг ын аразынц. Такситӕ дӕр нӕм нӕ цӕуынц, алчидӕр ӕй зоны. Бадзурӕм сӕм, уӕд кӕд иутӕ 4-фондз хатты бадзурӕд, дзы кӕддӕр-иу фезмӕлы. Иууыл тыхсӕм, ахӕм ам мӕ сыхӕгтӕ дӕр тыхсынц, иууылдӕр нӕ фӕндаг уавӕр куыд уыдзӕни.